هنا لاحظتوا هاد l'intégrale هذه sous forme de produit de deux fonctions. Donc, toute la difficulté consiste à choisir ce qui va avec U' et ce qui va avec V من هاد les deux fonctions. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dans cette vidéo, on vous propose de calculer cette intégrale à l'aide d'une intégration par partie. La technique d'intégration par partie est fondée sur la formule de la dérivation du produit de deux fonctions, donc soit deux fonctions u et v. La dérivée de produit u fois v est égale à u' fois v plus u fois v'. On va intégrer des deux côtés par rapport à la variable x. Donc, l'intégrale du u fois v, le tout prime, est égal à l'intégrale de u' v plus u fois v'. Or, l'intégrale de u fois v', une primitive de u fois v', هي نفسها. Donc, est égal entre crochets u fois v est égal, et l'intégrale de la somme, c'est la somme des intégrales. Donc c'est l'intégrale de u' fois v plus l'intégrale de u fois v'. وهنا on va isoler l'une ديال هاد les intégrales. Par exemple هادي, donc l'intégrale de u' fois v est égal entre crochets u fois v, وهذه غادي تمشي من l'autre côté, donc moins l'intégrale de u fois v'. وهذه s'appelle la technique d'intégration par partie. On va calculer l'intégrale de 0 à 1 x fois l'exponentielle de x d de x à l'aide d'une intégration par partie. هنا لاحظتوا هاد l'intégrale هذه sous forme de produit de deux fonctions. Donc, toute la difficulté consiste à choisir ce qui va avec u' et ce qui va avec v من هاد les deux fonctions. Donc, طريقة on pose v de x et u' de x. انطلقنا من هذه. Donc شكون من هاد les fonctions اللي غادي تكون هي v de x، وشكون من هاد les deux fonctions اللي غادي تكون هي u' de x. Supposons qu'on a posé بان v de x est égal l'exponentielle de x et u' de x، شنو بقاتنا u' de x؟ بقاتنا هي x. Donc هادي غادي تعطينا بان v de x est égal à l'exponentielle de x, donc v' de x est égal هي نفسها هي l'exponentielle de x. يعني عندنا u' de x est égal à x, une primitive ديال x هي u de x est égal à 1 demi x au carré. والطريقه ديال اللي تنديرو هي عندنا l'intégrale، حنا انطلقنا من l'intégrale de x fois l'exponentielle de x d de x est égal، كنديرو هادي مع هادي moins هادي fois هادي، بمعنى عندنا هادي هي l'intégrale de x l'exponentielle de x d de x، هادي هي منين انطلقنا، ها هي est égal u fois v entre crochets هي 1 demi x au carré multiplié par e à la puissance x moins هذا le produit هذا moins l'intégrale du u fois v', donc moins l'intégrale 1 demi x au carré l'exponentielle de x d de x. Donc هاد l'intégrale كتساوي لي هادي entre crochets، هادي ما فيهاش المشكل لان هادي غير غادي نرومبلاسيو moins. لا لاحظتوا بان عندنا une autre intégrale اللي هي صعيبة على هادي اللي انطلقنا منها، donc ما قضينا والو. Donc هاد le choix هذا اللي درنا في الاول ما كانش هو هذاك. Donc القاعدة une fois يكون عندنا un polynôme multiplié par l'exponentielle، il faut toujours penser à baisser le degré ديال هاد ال polynôme. وباش نقصو من le degré ديالو خصنا نبوزيو u de x est égal à x est égal هاد le polynôme، باش فاش نديرو la dérivée نديرو لها u prime غادي تهبط لها ديك الساعة le degré ديالها. À un certain moment غادي يبقى لنا غير l'exponentielle، و l'intégrale ديال l'exponentielle كنعرفوه. كاين الا درنا هاد الطريقة هادي ما غاديش تخرجنا. Donc هنا v de x، on va poser v de x est égal à ax، le polynôme، et u' de x est égal à l'exponentielle de x. Donc v' de x غادي ينقص لنا le degré ديال هاد le polynôme. Donc la dérivée de x est égale à 1. Donc ها هو نقص. Et u' de x est égal à l'exponentielle، كنعرفوا une primitive ديال l'exponentielle u de x هي نفسها. Et donc نفس الطريقة، هادي fois هادي moins هادي fois هادي. Donc l'intégrale de x l'exponentielle de x entre 0 et 1 d de x est égal entre crochets اللي هي x fois l'exponentielle de x في les bornes 0 et 1 moins هاد le produit، l'intégrale ديال هاد le produit moins l'intégrale de 1 fois l'exponentielle de x d de x entre 0 et 1. وهنا لاحظتوا بان ما بقاش عندنا le polynôme لان le degré ديالو نقص، ما بقاش عندنا، بقات عندنا غير l'intégrale ديال l'exponentielle، و l'intégrale ديال l'exponentielle كنعرفوها، une primitive ديال l'exponentielle هي نفسها. Donc l'intégrale entre 0 et 1 x exponentielle de x d de x est égal، هنا غادي نعوضو هي x ب 1، donc c'est 1 multiplié par e à la puissance 1 moins 0، donc c'est 0 moins et l'intégrale de l'exponentielle de e de x هي une primitive ديالها هي l'exponentielle نفسها entre les bornes 0 et 1 est égal 1 fois l'exponentielle de 1 fois, donc est égal à e moins, on a e à la puissance 1, donc c'est e, moins e à la puissance 0, c'est 1. Donc, est égal à e moins e à la puissance 1, c'est e, avec moins, c'est moins e, et moins 1, c'est plus 1. D'où l'intégrale entre 0 et 1 de x e à la puissance x d de x est égal à 1. Donc, هنا النتيجة أن l'intégration par partie est une question d'habitude. كل ما تعودنا على هاد les exercices غتبقى تجينا simple. Il suffit باش نديرو le bon choix هنايا.